Pagkatapos kong patayin ang nanay mo, ikaw ang isusunod ko. Record-breaking ang inyong suporta. Gabi-gabing tutok na tutok saan mang sulok ng Luzon. Hello, mga kabatang Quiapo. Nandito po kami ngayon sa Barangay Poblacion, San Pedro, Laguna. Samahan nyo kaming mga tokbahay at alamin ang pinapanood nila. Tao po! Yes, ayun, nanonood na talaga sila, di ba? O, di ba? Ayan na. Ayun na. Ano po ang inyong paboritong eksena sa Batang Quiapo? Tinakas po yung mga kaibigan niya sa kulungan. Pinagpalit-palitan ng sabunutan ni Tendeng at ni Marites. Sino yung paborito niyong karakter sa Batang Quiapo? Siyempre, si Tanggol! Ay, magaling talaga. Ang gusto ko sa kanya, nakipagsuntok ko. Magaling ba? Meron po ba kayong aral na natutunan sa Batang Quiapo? Sa... Opo, si Tanggol, kahit barumbado, matulungin naman sa mga kapwa niya. Tapos yung wag pagsuko sa laban ng buhay po. O ano masasabi mo kay Tanggol? Sana palakasin pa niya ang Batang Quiapo dahil marami siyang natutulungan sa kanyang proyektong ito. Ang galing po ni Tanggol! Taus-pusong pasasalamat sa pagtanggap nyo sa amin sa inyong mga tahanan. Ito, pinadala ni Tanggol para sa inyo. Ito po ang TV! Ayan! Makakalitan na rin ang TV namin! FPJ's Batang Quiapo. Mula sa rehas, Pag may dapat itumba, kukuha kami ng preso. Handa na ako. Siyempre natuto ako sa'yo. target nila ang di lumalaban ng parehas. Patay na lahat na pwedeng mag-witness sa atin. Kaya nga kailangan mahuli natin itong dalawang to eh. Kapag ikaw ang tinrabaho, wala ka ng takas. On the Job sa Sunday Blockbusters, 2:15 p.m. Ay, tingnan ang mga namamanikan. Mars, bago ibigay ang blessing sa manugang, bless your denture muna with Polydent. Polydent Cleanser kills 10 times more bacteria than toothpaste. Ang Polydent adhesive naman, may strong kapit, gum comfort, at food blocker. Para fresh and secure ka to make the perfect first impression. Bibig mo nang nagsabi, mag-Polydent palagi! Hi, McDonald's! Dahil yan sa kadiring germs na naiwan ng ordinary liquid. Dapat, Joy Antibac. Mas tanggal ang sebo at germs. Pati amoy. So good. I enjoy sa linis Joy. Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Dove Dermacare Scalp with Scalp Care Actives removes dandruff and moisturizes hair for 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Available in Hair Fall Recovery. The magic of radio. Here we go! This is the epicenter of music entertainment, From the northern to the southern tip of the Philippines. giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous We are Magic 95.5. Mix and match with your Dunkin' favorites. With our newest donut bundles, you can choose from classic to premium donut bundles. Charm. For only 210 pesos, you get 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights. For only 379 pesos, you get 3 premium donuts and 9 classic donuts. Famous. For only 399 pesos, you get 6 premium donuts and 6 classic donuts. Classics. For only 360 pesos, you get 12 classic donuts. Awesome. For only 549 pesos, you get 8 premium donuts and 8 classic donuts. Supreme. For only 559 pesos, you get 3 premium donuts, and 15 classic donuts. These are all our newest donut bundles of Charm. These has been brought to you by Dunkin', Pasalubong ng Bayan. This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of TV5 Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. 43 casa destrozado na sinunog por causa na fuerte marijada y viento. Avenida Jose de Nalabuan ayer. Ievacua na covered court de sinunog maga-afectao familia na fuerte marijada. Desagüe na pueblo ta continua limpia. Discreción del mga school head si cancela con el in-person class durante el mal tiempo. Este porción ta lleva con ustedes el BudgetWise. I love BudgetWise. Pasok sa budget. Moringa O2. Prepare, cleanse, and condition and protect. Buenas querido vivientes de la ciudad, yo soy Albert Luna y es el Dateline Zamboanga. Más o menos 43 casa ella se le destrozado na kanto y mar ali na barrio de Sinunog por causa na fuerte mariada y viento. Aquel report de Emil Tuban. Por causa con el fuerte viento y marijada, 43 casa el destroza aquí na barangay Sinunog en ante madrugada. A la una del madrugada queda fuerte el viento y teman ulan, iya subil agua del mar, iya acaba destrozar mga casa aquí na Purok 3, 6, 8 y 11 aquí na Kantoy Mar enfrente del Tolerance School na barangay de Sinunog. Uno del casa destroza este casa de Parra Tiking aquí na Purok 11, kaya sige na marijada al kusina del de su casa. Ang bungkos dito, nawala. Oo. Tambak ng kwan. Ayan, yan ang mga kahoy na yan. Oo. Yung kabila dyan, Oo. yung mga exercise namin. Ano talaga? Okay. First time na naging damage yung bahay ninyo? Oo, first time. Dahil sa mga kwan. Mag-ilang taon na kayo dito nakatira? Dapat sa 10. 10 taon na. Tiene aquí mga residente no hay más ni poste del di la casa. Iya pwede lang sila rikuhi con el mga palo na di la casa destroza. Mga alas 9 nante aga 29 mga casa parcialmente destroza. Italina 14 mga casa también el totally damage. Tiene del mga queda víctima con este grande marijada. Ya están na di la mga pariente y a los demás. Ya anda na covered court del barangay Sinunog. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Yaman Avenida también alina Zone 3 Labuan Principia ayer tarde después que basha fuerte ulan ayer aga hasta tarde. Según con el capitán Ron Carlo Maravilla que más ya subí el agua cuando abaja el avenida desde el río y también desde el Montesco lugar y tiene que evacuar mga familia na di ila evacuation area. Prepara también según Aura un dredging activity na di ila río para evitar overflowing del río en tal caso entre la niña. I-evacua na covered court de Sinunok mag-afektaw pamilya del Fuerte Mariada. Otra vez taki el follow-up report ni Emil Tuban. Na lista del CSWDO, ialkansa na 43 mga pamilya biktima de grande marijada na Sinunok, elia evacuali na dila covered court en Anteaga. El City Social Welfare and Development Office yaman profiling con el mga residente de alina apektaw lugar y mga alas 9 na Anteaga, talia na 43 pamilya na dila lista, ialiba sila con el dila mga tents para con el mga totally damaged mga casa. Asigon con este Sidolina Broquesa, aka 3 veces siya este sucede kanila, pero este tiempo lang ya sige el dila casa na Puerte Mariada. Bale, 3 beses na. Pero mas malala ngayon. Oo. Yung yung paeng, hagdanan namin na yung taytayan. Tapos ngayon, Bigla lang natumba ang mga bahay. Wala na talaga naiwan. Wala talaga. Na yung mga gamit ninyo, nakuha pa. Wala na. Hindi na nakuha. Oh, hindi na nakuha. Yun mga ilang kwan na lang. Mga plato, ilang peraso, yung mga kwan. Pero yung mga iba, wala. El Barangay Asin seguidas arroz caldo y pancit para el almuerzo de este mga víctima, kay bien con hambre a estos, kay madrugada pa estos talien ang kanto del camino. Kawarta ki sila ara ng mga evacuation center. So, ya pwede kita prepara maskin kwanto aros cardo. Kaya nadyaton barangay chairwoman Capillary Caridesma issue directive kay prepara kita ng mga komida del mga diaton evacuate. Asun kung kagawad Alpa ay binalan siyempre este sila na kantoy mar, kay mayor parte kanila mga pescador, ikiere sila ali esta, kay talil dila mga bangka. Durante el rescue operation presente el personal del CDRRMO, mga tanod, si opisyales del barangay, y el personal del Police Station 8 na sinunog. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. En Durantes Aga, el personal del Task Force Dalipe Talimpia de Sagüe na Calle Governor Lim na Pueblo. Preparación este para hindi man avenida na ciudad siguiendo ta principio a través el aguacero. Asigun con Raymond Reyes, el team leader del grupo, el concentra según sila na limpieza na desagüe na centro del pueblo, especialmente onde firme ta subi el agua. Preparation tel tiempo que se mira yo, ta entrenar también kato ulan. Si este person aquí, tayan baha kat este aquí. So, sa mga bahura, lugar o tamang baha, o na baha, ano sinasabi siya? Si anda kami limpia ya ma'am. Si kasi el mandato ka dayaton alkalde ma'am, limpia kat kunel mga drainage kay por casa se tan baha kasi stangkaw ya el drainage. Aki kat sentro ane na pueblo. Ang priority focus yes ma'am. Yadali al Department of